Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 17 tarík, 10 mac, 2021, añí Nur Fattar Killa, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé uggúa tarenar dawot. Ruáingattú tolai zan foran cúnali Arkan, Ruáingattú tolai zan foran. Óre cúnali Arkan, Ruáingattú tolai zan foran. Kissú kissú manúic ottú tolai zan foran cúnali Arkan, Ruáingattú tolai zan foran. Yián óilde aziyar hotá. Tóile ónora becók bicí kissú fúinno de óit fare. Fúinno de mozin aziyar zoruri pointor mazé zaigói, añí hotá ekká deriye hoiyí de, hone ki hoór no hoór, bekkúnore ekká fikirot mazé rakíyore ekkána goríyore hotá hoó forer héen eriya. Tóile ónora becók zará ziín hoiyé híinottú ónora bicí kissú fúinno de óibo, mani Abdur Rashid báiye hodún Ruáinga fulic di beçáiye. Abdur Rashid sáb DHRP r dase uggúa membor, noiya MP, uggúa Abdur Rashid zibá hoór Aikkafor, híbare di feçáiye. Ya óite fare DHRP r torfótti di feçáiye manúic ín. Ya Abdur Rashid sábor torfótti ailé de DHRP r torfótti aiyé de. DHRP hoóde íba democracy edde human right or ham goré de, Ruáingar no. Golot no buijjó. Golot no buijjó. Manúic ín zati Ruáinga óit fare, tiket Ruáingar no. Lekin hítarar part zibá asé, íba laisen goijjá óit fare. Lekin Ruáingar uore laisen óiye de no. Hítara human right or ham gorí farer, democracy edde human right or ham gorí farer, lekin Ruáingar issue r uore no. Yián mukammel yad gorí raikkó bekkúne. Yián mukammel yad gorí raikkó bekkúne. Kiyólla? Bormar mazé Ruáinga rejistiri no ói de óile ham har hoçé goríbo? Yián buzí fara foribó, héndilla. Há, ítara Ruáingar foidaic óile ítara hotá hoi farer, ham nai bútore. Surak fadi. Tóile cis ín Abdur Rashid báiye ziín Ruáinga fulic di feçáiye, e Ruáinga fulic ínor torfótti dhaki loi zai, bout intan wagaira loiye, zeddúr loiye heddúror bútore. Tará de bout kissú hoiyé de fúinno, ek báiyor górot loi zaiyóre, zeddúr intan luwa fore, tará loiye, añí yó zeddúr fari eddúr diyí. Mogor tará hoibar cómot mazé bicí over limit goríyore hoi felaiyé de. Te over limit goríyore hoiyé, ziín hoiyé, híin tará goijjé yó. Héndilla ari. Tóile aziyar hotár mazé añára Abdur Rashid báiyor kissú hotá ar kissú koumi hotá, iínoré añára pointor uore rakíyum. Abdur Rashid bái, tuñí manúic di feçáiyo de, ziín di feçáiyo. Tuáñttú uggúa yó, tuáñttú Bangladecót zettór thim asé, tuáñttú eçé yó thim asé. Tuñí eçé yó thim banaiyó deri, lekin no di feçó naccíl. Di feçáiyo de yián golot óiye. Di feçáiyo de manúic thim zibá di feçáiyo, híba golot óiye. Tuáñr partir torfótti, DHRP r torfótti zibá manúic, uggúa maincólla zodi 20 manúic di feçáiyo en hoilé, yián gom gorí zobordos golot goijjó. Toi tuáñttú power asé buli, tuñí human right or ham gorór buli ore di feçáiyo deri, kiyá Aikkafor mazé tuñí uggúa Aikkafor manúic, doulot asé, Aikkafor mazé tuáñr family wagaira safe asé. Borma sorkare tuáñre di feçáiye, tuáñr family re eçé safe gorí raikké, Ruáingalla ham gorgói, guzorgói. Toi guzoille kissú endilla ariya. Baki raká iín hoi aiccúm fisotti, Ruáingalla ham gorá foredde tuáñttú. Iín hoilé te criticize gorér en hoó. Te criticize gorédde, añára tuáñrar hotá hoi no farir. Ki hoitó sailam de sobse better. Tuáñttú baró furan furan manúic ókkol asé, activist kualadde óiyo. Hodúne kualar, hodún activist waki óiyo. héndila manúic hodún asé. Híine zudi honókkan nam nigíc nodóredde óile, kemor mazé clearance operation goríbolla bóliyoré. Bormar Min Aung Hlaing e zibá néki dase, Mongdu Busidongor mazé, Rasidongor mazé clearance operation goijjé. Nezere dase clear goijjé, clean goijjé. Yían tuáñre tará híntu di feçái, kemp clean gorá bad de. Hotá iín hoóilam de hétalla. Tuñí fulic di feçáiyo de Rohingya fulic. Boro golot goijjó. Yían ki óibo de yían báfi no só. Baki raha ziyán óri, baad mein dekha jayega kya hoga, aage aage chalte dekhna. Toh hotá óilde, tuñí uror hísafe yían hoóilam de, añára tohóno tuáñre human right or ham goró goi, human right or ham goró goi, fail or ham goró goi, añára hono hínor mana no gorír. Gura Rohingya koumolla zottót ham gorór, tuáñr babote zottór mazé kessú nuksan ór. Itará aiccé de tuáñr nuksan ór buli hoiyóre tuáñr fulice añáre dóri loi zai imtihan loiyé de. Ene tuáñr lai nuksan ór de. Lekin tuáñr zoriya gura koumor nuksan ór de yían tará no deké. Kiyá? Tuáñr piyar me, tuáñr hotár uore itará anbut andá ói giyói. Étalla no deké de, noóile dekíto. Toi cis yían ki gom gorí fúno, tuñí yó yíanoré gour goró. Tuñí clearance operation gorór Bangladecór mazé Rohingya koumor uore. Yían har hotár uottí gorór? Tuáñr fóti honnúa honnúa córik asé? Tuñí goródde ham yíanor mazé hozon zimmadar asé? Tuñí hoódde añár fiçottí añár lidar ókkol asé, en hoiyó riportor mazé. Lekin tuáñr fiçottí honó uggúa maincór nam dóri no faró. Cui Mong sáb asé né hoiyé, nam dóri no faró. Aró uggúa duwa nam dóri no, hoódde añáttu nam dóri adot nái. Háleke tuñí bade kiyé nái. Háleke tuñí bade kiyé nái, tuñí hoódde añáttu nam dóri adot nái. Yían hoiyó beinna Abdul Hái sábor interviewr mazé. Tóile tuñí e gorá bodde en hoddúa clearance operation. Bormáttu Min Aung Hlaing e goijjé, eçé tuñí goródde yían tuñí zimmadar buli beinna cíkar goijjó. Abar eçé naak hotór mazé hodún tuñí hoói faró Mohibullah sábor katel hon. Yían tuñí zainnó. Direct ítar action no goríyoré tuñí hodún battí maincóre duk dór kemor mazé. Kemor manúic ín eddúr masum de, thiañ daháileyo fal de. Ar honóggua neta muúnti gile bafottí baré izzot goré. Honóggua netaye hotá hoilé bafe dhoóñ baziye hotá hoiyó buli tháre. Toh hé hísabor uore tuáñttí support lager hísafe tuñí taráre átot loór, kiccú kiccú maincóre, hítara tuáñre report der, híin loiyóre tuñí report loiyóre ul fatari ziyán faró yían gorór. Goródde yíanoré añára golot no hoóir, híanor namó dóri no farir, uá dóille mottor ehón tuáñre criticize gorír en hoór. Toi gorór, gorógoi. Osubida nái. Aññí de tuáñrare hoiddé ki no goró, en no hoóir kiyá? Ó bái, bekkúnor hók asé, ezzonor uottí ezzone. Bála ze ziyán buzé yían gorér, lekin nuksan no ówa foredde. Toi tuáñr gánor mazé ekkána gorí bálattú baró zala bicí ór. Bicí hóraf ór. Manúic naak hotór mazé 280 zon manúic dóri felaiyé dé duk far buli hoór. Tuñí hoódde ki ze honó decór mazé fulice dóille endilla duk de. Yían hoói fari baade clearance operation Min Aung Hlaing e zibá operation goijjé, tuñí ibá kemor mazé gorá bodde masum ókkole honó yían no zaner. Decót asé dé masum ókkole yían no zaner. Tuñí yían hoói faro né, Rohingyaye Bangladecót mazé Mohibullah sábore guli maijjé dé fañssúa. Sorkare logi óiye dé sairgúa, ar uggúa hoçé? Yían hoói faro né? Ar uggúa hoçé? Ki loiyóre bot, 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 faldó dé en hoiddúa. Tuñí tuwódde Mohibullar katil tuwafán gorí goríyoré kemp clean goródde. Ducmon ze hók hóde, añára ítarare action loi zaiyum en hoddúa. Tuñí tuwódde Mohibullar katil honnúa, hítare action loiyum dé en hoór, toi uitarare cáçor, kemot asé dé manúic ínoré cáçor, en hoddúa. Toi en hoddé óile yíanor zoriya kemot asé dé manúic ín duk far. Lekin tuñí hoóiyo no faro katil honnúa dé yían, no dó fúno. Tuáñr demakot eri, tuáñr giyat uddá nái hotá ín. Tuñí yían hoói faro né, bonduk 500 maijjé dé ar uggúa, 500 mazé sairgúa sorkare logi óiye dé ar uggúa hoçé yían tuñí hoói faro né, íba har guli yían hoói faro né? Yián hoi no faro. Mogottún katel tuwar táki giyé goi, hoóde fulice dóribo, hámaka inde goríbo. Manúic de duk faibo. Duk faiba de yián hoi fariyóre, héinla zulum goríbo de yián hoi fari, tuñí gorá boódde hotá iín hoiyé de hétolla tuñí fulic di feçáiyo de more re. 20 zon fulic di feçáiyo de. Duwa sairgua bicí hás manúic ó asé. Kissú manúic nosiní, ene de hás beggún, hítara ó aiccé fúañti. Khéir, ziyán óiye yían, cúkuriya beggúnolla. Baki, ehón hotá óiye de ki, tuñí Bormáttu, tuáñr family safe. Añára uggúa endilla hoi fari de Bormár mazé, hondilla soóya. Uggúa manúic Bormát age ARSU goillíl, ARSU accíl. Torfo ARSUt giyé bóle enkói huniké lagai dilé, walla billa, bekkúnoré céc gorí félaiye, mulang udda só. Ki udda só? Mulang udda só céc gorí félaiye. Tuáñr don sombotti ahál beggún Bormát tái baade, tuñí híntu zaiyóre Bormár loi lorór. Walla billa, Rohingyar hókolla. Ajib, ajib mamela hoiddé. Tuáñr aró, tuáñr DHRP torfótti human right olla lorór fán lage na tú? Éilla lagedde. DHRP torfótti human right olla lorór fán lagedde. Kiyólla? Tuáñr party, giya tuáñr family de asé, Bormár mazé tuáñr zaga, zobin, don sombotti ziín asé, iín safe tákon. Iínor uore honó ekkán nokcá no aiyón. Ar tuñí de asé, Bormár lái zam mari zam mari mokoddima gorón. Zam mari zam mari, óre zai meeting gorón, eçé en gorón, óre en gorón, Bormár lái gorón. Tuáñre koume biccác gorón. Keén gorón? Tuáñre koume biccác gorón. Toi biccác gorón en hoódde óile yían maincé biccác goillé, biccác gorédde ítara gorédde riya tuáñr fulic ókkolé. Lekin añára nogorír hísafe añáráttu tuáñre hoibár hók asé, cis yían, Abdur Rocid sáb. Tuáñre hoibár hók asé. Honókkan baáñtara hotá nohoilám, héçe uore udda zotó golot ói giyói, tóile yían buzá foredde ki, motolob héçe no. Motolob óiye de ki, añár hotá bon gorónor uore motolob tuáñr. Aññí tuáñre criticize goijjí hoódde héçe no motolob. Tuáñre zodi aññí ijjot se honókkan hotá hoiyé en hoilé yían criticize no. Ijjot se hoiyé de aññí tuáñre ocubida gailó no dilam, bebogga hotá yó no hoilam. Toóu borabor uzu uzu hoiyé de héçe zodi tuáñtte criticize laiggé en hoilé tuáñr motolob hoçé no, aññí hotá hoiyé de héçe no. Motolob añáre bon gorónor hotá héçe. Tuáñr fulicor, tuáñr endilla niyot. Tóile iín beggúnoré moidde nozor rakí ainda hoibólla yó kucíc nogoríyum. Aziya yíanor uore, tuáñr hotár uore kessú iín hotá hoó zadde. Tuáñr family Bormát tókgoi, Min Aung Hlaing or átot tókgoi, hítarar átot mazé safe tókgoi, tuáñr don sombotti éçe tókgoi, tuáñre koume éçe biccác gorókgoi, koume ham gorókgoi tuáñre loi. Tuñí clearance operation Min Aung Hlaing e Bormáttu goijjé, tuñí Bangladecótti goró, koum ibá añzi zokgoi, koum beggún ziyólot gólokgoi, guná ari forókgoi tuáñlla bóli, adá guli mari mari félokgoi tuáñlla bóli, añára kiccú nohoiyúm ar. Lekin tuñí honómikká human right or hotá hoitó gilé ekkán hotá kiyal raikkó. Zedún activist asé, ekzon no, zedún activist asé, tuáñra zará niki human right olla ham gorór, hítara guñça Rohingyalla nohoiyó. Tuáñra de human right olla goródde en hoilé, Rohingyar right olla goródde en hoiyóre de abas bicí hom. Human right olla goródde, human right olla mazé Rohingyar right no, human right. Te Rohingyar right hoódde ibá loi human right loiyóre sira. Ubá óilde decóitta thiyar, Bormar decóitta thiyar. Ibá óilde Rohingyar right olla gorór en hoilé Rohingyar sira. Toi tuáñra goródde Bormar decóitta thiyar lla, eçe Mog, Dum, Ari, Duri, Muri, Suri, zedún asé beggún goillói. Añáralla sira ham goródde no. Apke zodi honódin thikuçi dhikuçi ore zodi honódin goijjó de ói tákile yó, honódin zodi goijjó de ói tákile yó, zedún activist asó, tuáñrar nam zettót maincé dóille, eçé aró mokoddima aró diyé de óibo, itaráre aró diyan ekká mokoddima diyé de óibo. Ebberekká ne ki nam hoó, Foroda Biyari. Toi hoódde ki, añár boinor hotá tulitó toré right hone diyé en hoór. Ar zone hoódde añár báiyor hotá tulibólla right hone diyé toré. Ar zone hoódde Rohingyar netar hotá nam dóriyóre tulíbolla, hotá hoibólla right hone diyé? Bekkúne en hoó. Yíanor uore eri bekkúne hoódde, "Uite en hoór, uite en hoór, uite en hoór," añí fúni táikki diriya. Toi e hotá hoitó saidde ki right ki no de. Añí Rohingya de loidde. Toi tuáñra mana gorór hísabe right ó no laibo ar no loiyum tuáñrar nam goram. Lekin tuáñra honomikká Rohingyalla activist ókkol zará asó, ham gorí faiccó, tuáñra hoibá de, añára kiccú kiccú maincólla gorídde. Añárar nam zodi síra gorí no aiyé de óile tuáñrare loiyí en hoidde. Ken? Añára de tuáñrar fóti no. Ken? Añára tuáñrar fóti no. Añáralla ham goríbolla tuáñrare ejazot hone diyé? Añáralla de ham goríba. Añára hodún maincólla de tuáñra ham goríba. Hode añára Rohingya right olla gorídde, human right olla gorí. Añáre bad diyóre hoibá de. Añár dóilla aró añáre support goré de hítarare bad diyóre hoibá de. Añára kiccú kiccú maincólla añára ham gorídde. Yían no hoó de óile loiyí tuáñrare. Yían hoibá hámaka. Kiyá ainda tuáñrar hotá añárar zubanottú no aibó. No hoibólla kucíc goríyum incáallah, tuáñrar nam uddá no dóribolla. Allaye pak zubanor mazé nafak hotá ar no hoóabó. No hoiyúm. Mogor tuáñra honomikká hotá hoité tháriyoré zodi no hoó de óile añára añárar zuban estemal goríyum de ottót tuáñra hoói no faribár. Tuáñrar zuban kiyá estemal goillá, héndilla hoói no faribá. Kiyólla? Tuáñralla añára keliyar síra. Tuáñra kaferottú modot magoiya, añára Allattú modot magoiya. Héçe bútore beci bec kom. Allattú modot maga loiyóre, kaferottú modot maga loi beci bec kom. Toi tuáñralla añára loiyóre ek hísabe sailé din duniyai uddá síra. Zará kaferottú modot magor, magogói. Añára ká tuáñrare usi usi raitam, summana. Tuáñrar hotá yó ká hoitam, tuáñrar fóti ká táitam. Añára yó tuáñrar loi síra, tuáñró añárar loi síra. Tuáñra yó síra síra marogói, añára yó síra síra marim de. Añára hotá hoiyum de elaiyó, añára guñça Rohingya zatir hotá no hoiyum. Añára kissú kissú maincór hotá hoiyum de. Añáre ziíne support goré, follower goré, followers asé, hítarar hotá hoiyum de añí. Añáre ziíne support goré, follower goré, follow goré, hítarar hotá añí hoiyum de. Abar zattiyar hotá no hoiyum. Étalla onorá yó yián kéyal goríba de, kiyá eçé hotá tin sair zonor hotá tuli ainné wa fulic ine. Ambiya Parbin sáb, hó dóra forer aijjar, aijjar gán beggíne kuán loi goríba deri, aijja de dóra forer. Ambiya Parbin sáb, Monconu sáb mori giyói, ar uggúa, Wenu sáheba, íbar baf, ar uggúa Mastor Anuar sáb, ar uggúa Abdur Rocid sáb, fañs zonor loiyóre añí criticize goijjí enkor. Toi manúic ziín aiccé, ín óite fare, tará beggúnor torfóttu aiccé, taráye di feçáiye de. Ubaye ki hoborottú di feçái faribó né? Toi aibar cómot de tarár gán, íbar gán uddá átot loiyóre aiccé de uá. Toi hé hísabor uore onorá zará ziín age goijjó, meherbani gorí híba alok. Iín hotá alok. Ikká síra. Ehón ziín hotá muúntu zaiyóre hoibá, Allattú modot magedde hítarare onorár hotár mazé cámil nogoríba. Tutule. Bondattú zará modot magor, magibólla kucíc gorór, ítara síra Allar modot magoiya síra. Tóile ar tuáñrar hotá añára nohoiyúm, añárar hotá tuáñra nohoiyó. Tuáñra zodi añárar hotá hoiyó de óile, añára yó tuáñrar hotá hoilé hé sula bordac gorí nofaribá. Étella yián bekkúnottú fúni amol gorón sa. Criticize no fán. Tuáñrar hotá hoilé tuáñra fulic di feçó, manúic di feçó, tuáñra teçiyó team banaiya asé, Bangladecót tó team banaiya asé, Bormát tó team banaiya asé. Te hé hísabor uore team híine zetókkon tetókkon action reaction gorí fare. Toi cis híinore báfile Añárattú honó zorurot no fore tuáñrar hotá hoibolla. Tuáñra keéngorí dud ká dula óba, kiyólla engorí dud diyóre gaa dúwaiye fán gorí tuáñrar hotá kiyá hoó forer? No hoiyúm. Añárar hotá yó thutthule tuáñrar zubanor mazé guñça Ruáingga koumolla ham gorír buli hoiyóre kaferor dorbaror mazé zará gúror, thutthule añárar hotá no hoibá. Sira gorí oró no hoóde óile añára e sular mazé hoiyúm. Hotá iín hoóde añárar criticize gorér en hoóde óile e sular mazé aró muckil óibo. Jazakallah khair, bekkúne buzí faijjó buli buzír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.